tuzirikane ko komine ni twebwe ubwacu tuzoyiteza imbere, nta wundi muntu azoza avuye hanze kugira ngo duteze imbere komine. Abandi barashobora gusa kuzoza kudufata mu mugongo, ariko ikibazo nyamukuru ni icy'iwacu kugira ngo duteze imbere komine. Komine rero y'Amatongo uko twari twabivuze ni komine yabaye akarorero, uretse no mu burimyi turifuza nuko no mu bworozi iba akarorero, aho bigera kumbura n'imigambi bijyanye n'ubworozi iri kurategurwa hano muri komine Matongo. Ubwo bwa bworozi bw'inzuki narumvise ko hariho abantu bagiye kuzozana imizinga myinshi cyane n'irindi hinguriro ry'ubuki kugira ngo ibintu by'ubworozi bw'inzuki butere imbere. Hariho narumvise n'abandi bashaka kugira gushinga iyororero, uko babivuga, iyororero ry'inka, iyororero ry'inka za kijambere, nabo bariko baritunganya kugira ngo hano i Matongo hazobe byibure iyororero rya kijambere ririmo inka za kijambere, apana izi nka zisanzwe musanzwe mubona, zisanzwe muri Matongo, inka za kijambere. Aha rero kuzoba kugira ngo batange akarorero n'abandi bose bazogende bakurikira. Uretse n'ibyo twari twavuze tuti abenegihugu mutangwe muhaguruke muri ya mashyirahamwe muri n'ibyatsi byo kugaburira ibitungwa, kuko ibitungwa bigiye kuzoba byinshi. Ibitungwa bizora nibiba byinshi cyane bizonakwiragizwa mu bene gihugu, ibitungwa bya kijambere. Ariko rero ntivyoroshe, ibitungwa bya kijambere ntivyoroshe, ni ukwitegura cyane n'ibyo byatsi byose mwe murabirima hakiri kare. Nyakomisareri yatubwiye yuko mu iterambere harimo ibindi bikorwa biriko birarangurwa, ibintu byo kubaka amashuri, mwumvise ibintu byo kubaka kaminuza. Iyi kaminuza Banyamatongo, iyi kaminuza izubakwa mu mwanya mutoyi, ntizomara igihe kuko izubakwa n'intara yose. Iyi kaminuza ni ukuvuga ko abenegihugu bo mu ntara ya Kayanza bose bazoza kubaka iyi kaminuza. Ariyo mpamvu twasanze ko mu kuyubaka hazoza hakoreshwa umutumba ku mutumba, kuko turashaka ariko mwarabyumvise, turashaka yuko komine Matongo hariho abantu basenga bamaze kuvuga yuko ngo babonye ko izohinduka i Washington yo muri Amerika. Nanjye ikiciyumviro n'abantu basenga babibonye, nanjye ikiciyumviro numvise kimpimbaye, numva ahubwo uno munsi nofata kandi kugira ngo ababwire nti muhaguruke vuba na bwangu kugira ngo natwe komine Matongo koko izoshobore guhura n'icyo cyiyumviro c'Imana kuko yashatse kutumenyesha ibicishije mu bantu basenga. Nanjye nabyumvise biramye birantangaza. Duhaguruke rero, baravuze ngo izoba n'igisagara kimwe cyo muri Amerika, komine Matongo muri bakora ikintu gikomeye. Ariko umuntu yiyumviriye neza ibishobora kuba muri komine Matongo, nagira ngo ndabeza agatima, ndabeza umutima, mwumve ko bizoshoboka koko. Birashoboka ko komine Matongo ihindura isura, birashoboka.
cyane. Mere kuri iyi kaminuza. Iyi kaminuza izozamo abandi banyeshuri bavuye no mu bindi bihugu. Iyi kaminuza izosaba yuko mwebwe abanyamatongo mwubaka amazu abanyeshuri bazobamo. Murumva ko icyari cya mbere iyi kaminuza izoba irimo abarimu. Bizosaba yuko mwebwe abanyamatongo mwubaka amazu abarimu bazobamo. Iyi kaminuza izosaba, twarumvise hariho n'ibindi bisata bigiye kuzozamo. Hariho abamaze kutubwira yuko ngo bashaka kuzoshiramo iyindi nyubakwa ikomeye cyane. Iyo nyubakwa ikazoba ari inyubakwa y'ubushakashatsi, aho bose bizosaba yuko bazabakoramo muzobarondera aho baba. Nimutangire mwubake hakiri kare. Narabonye aha mu Kigwati hariho amazu atarubakwa, hariho ibibanza bitarubakwa. Dusabe abanyamatongo babishoboye bose ko birya bibanza babahaye bonyaruka kubyubaka. Bibananiye tuzoca tubibaka, dusaba conseil communal ikorane kugira ngo ibaki ivyo bibanza babihe abashoboye kubaka, kuko mwumva ko twihuta. Abantu basavye ibibanza mukaba mudashoboye kubyubaka, munyaruke mubwire misitanteri ko vyabananiye babiha abandi, ntimuze muve ko babarenganije. Kandi icyo twifuza nuko abandi bazubaka, murubaka amazu y'abanyeshuri cyane, mushiramwo kubaka kijambere, ngo kubaka inzu mugashyiramo amazi n'amatwarete indani mu mazu, kuko bazozipanga n'abantu bazaba bateye imbere, abanyeshuri biga muri za kaminuza. Namwe rero mukurikire iterambere.